Is suíomh gréasáin faoi leith é LiveTrad.com. Tá sé ag sruthú ceol beo ó mhí na Márta 2010 agus bíonn daoine ar fud na cruinne in ann breathnú air agus éisteacht leis an gceol. Anocht, tá foirne an tsuímh i gContae Liatroma, áit a bhfuil Dónal Lunny, Séamus Begley agus neart ceoltóirí eile ag seinm ceoil. Sé atá i gceist le LiveTrad.com ná suíomh idirlíon atá bunaithe anois le breis is 2 bhliain anuas. Craoltar ceol traidisiúnta go mór mhór ar an idirlíon, téann sé amach ar fud na cruinne. Tagann sé ó fhéilte, ó cheolchoirmeacha, ó sheisiúin traidisiúnta istigh i dtithe tábhairne agus a leithéid, agus bíonn lucht féachana deas aige chomh maith mórthimpeall na cruinne, daoine in, tá breis is 50 tír tar éis a bheith ag tiúnáil isteach go dtí na seisiúin seo ar Live Trad le cúpla bliain anuas. So is breá le daoine é agus b'fhéidir go mbraitheann daoine é chomh maith nuair atá siad i bhfad ó bhaile. Táim féin gan dabht ag baint le craoltóireacht le tamall de bhlianta anuas agus is dócha tháiníomar, cosúil le gach rud, tagann sé b'fhéidir trí chomhtharlú. Bhíomar ag obair le féile darbh ainm Sligo Live cúpla bliain ó shin agus chuireadar ceist orainn an sórt rud seo a dhéanamh so dheineamar é agus d'oibrigh sé an-mhaith. Agus ansan bhí saghas ré na hidirlíne, bhí sé ag teacht saghas chun foirfeachta agus dúraíomar, Bainimís triail as seo. So dheineamar beagáinín réamhobair, chuamar ag lorg beagáinín de d'airgead de chun an rud a bhunú agus mar sin de agus cheannaíomar an trealamh agus táimid ar an mbóthar ó shin. Á, tá sé ana-thábhachtach ar fad is dóigh liom féin mar is féidir le daoine é a fheiscint in aon áit ar fuaid an domhain agus tá a lán daoine aithne agamsa san Astráil agus i Meiriceá ná, you know, mórmhór san Astráil agus New Zealand ná faigheann seans go deo ar ceol na hÉireann a chlos beo. Tá go leor CDs acu agus go leor cláracha ach an rud atá beo, tá sé rud éigin speisialta mar gheall air, nach bhfuil? Sílim go bhfuil energy iontach ann agus rud iontach maith don chultúr agus méadaíonn sé suim ag daoine i bhfad ó bhaile san i gcultúr an tír seo. Ar uimhir 2, ag teacht go dtí uimhir 3, ar 3. Tá an-éileamh air. Now táimid fós you know óg, mar eagraíocht táimid óg. Baineann Live Trad le cultúr, so is gnéithe den gcultúr atá i gceist. Ok, Máirín, you can wrap them up. Seo céim an-mhór dúinne anocht, mar seo an gig is dócha is mó atá déanta riamh ag Live Trad, bíodh gur díreach ag soláthar an fearas agus an trealamh agus na daoine chun an seó seo a chur le chéile dóibh atá muid. So tá an chéad cheann eile des na craolacháin seo á phleanáil faoi láthair, beidh ceann againn san athbhliain. So, you know, 2013, bliain The Gathering agus a leithéid, dócha gur an-bhliain a bheidh ann do Live Trad freisin. Bíonn LiveTrad.com ag sruthú ceol traidisiúnta ó timpeall na hÉireann, agus ní gá duit fiú do theach a fhágáil chun na himeachtaí seo a fheiceáil beo.